semi otomatis. Monster ini bisa dikemas dalam disco yang ada di atas. Jadi dengan cara menekan ini, di sini ada setelan power, dan power ini kalau dia diputar ke kanan dia high, kalau ke kiri dia low. Di sini tempat memasukkan gas kubah, jadi bisa disuplai sebesar 3000 PSI. Nah, ini ada lock magasin. Nah, ini manometer. Nah, ini safety. Nah, jadi kalau cara penggunaan safety ini safety. Nah, ini tidak bisa digunakan, jadi jadi aman ya. Kalau mau menggunakan ini tarik. Nah, ini ditekan fire. Adapun spesifikasi daripada tentang monster semi auto ini harus banyak 32, tabung 300 cc, bisa ditembakkan sebanyak 4 magasin yang isi 14. Nah, cara menggunakan senapan bentang monster semi auto ini, nah ini pertama, pertama dikokang, kemudian dimasukkan peluru, dan langsung bisa tembakan. Peluru habis, jadi sudah 12 peluru sudah ditembakkan. Jadi dengan cara mengeluarkan hasilnya, langsung dimasukkan. Jadi itu sudah habis. Jadi sama seperti tadi, kalau menggunakan magasin ini tarik. Nah, jadi kemudian di cancel. Kalau mau naruh senjata cancel. Nah, jadi aman ya. Demikian spesifikasi daripada senapan